Amerikkujalliut avannamut kimmut sineriaani naalagaaffeerannguaq Ecuador ippoq. Ecuador soorlu aqqa tusaasinnaagussi ækvatorip nalaaniippoq. Ecuadorimiillu kimmut aallarutta 1000 kilometer ingerlalluta tikissavagut qeqertat ataatsimoortut ateqartut Galapagos øerne, Galapagos qeqertai. Uani takusinnaavasi qanoq amerlatigisut naak ilaannaat tassani assigineqarsimagaluartut. Tikeqqaaruttalu allagartaq atuassavarput Bienvenidos a Galapagos, Ecuador. Tassa Ecuador pigigai taamaalillugit takusinnaanngorpagut. Tassani qeqertami tikeqqaakkatsinni Amerikamiut 1940-kkunni nunassissimapput Japanimiut saassussileruttormata Narsarsuakkutut Kangerlussuakkutut ilillugu mittarfinngortillugu sakkutooqarfinngortillugu. Assileqqaakkakka sajukkaluaqaat kisianni takussavasi kingusinnerulaartukkut ajunnginnerulaalerumaarput. Kaktussersuit aamakku nerineerussimasut Amerikamiut nalaanni tamaani paarmortut landlikuanik taaneqartartut amerlalluinnarsimagaluarput maannakkulli nungussimapput, tassa taamani nungutinneqarsimaneq pissutigalugu. Ecuadorimut tikeqqaarsinnarluta Galapagosimut tikippugut marsip 27-ani nunalu aappalaartoq tuteqqaarparput, soorlu maani aqqusineq takuinnarsinnaavarsi, tassa uumasut allallu Europami takusartakkagut aamma tamaani takussaapput, soorlu tassa tupinnartumik takusassaqarata. Sunaaffali nunassittut allanngortisigaat isiginnaaqqaarsinnarlutigu nuna eqqumiitsoq isiginnaarniarumaaratsigu. Aajuku naalakkagut marluk Henning Assersen, aajuna tungujortumik atisalik professori, taavalu Leif Kappel, taanna qaatigoqanngitsoq aatsaannguaq takusarput. Tamaani banaanersuit allallu naasut sunaaffa qeqertani taakkunani siornatigut naasimanngitsut soorlu makku kaffit. Tassa takusalerpagut tupigisoqalutalu taama ittorsuarnik naasoqarmat. Soorlu aajuna kinin, tassa kinin tassaavoq nappaateqarnermut iluaqutaalluinnaqqissaarsimasoq ajorunnaarsaataalluni 1800-kkunni naluneqanngitsoq. Taavalu timmiaqqat eqqumiingaaramik imatut nipigissorsuunngitsut aammalu qalipaatigissorsuunngitsut. Sunaaffali tassa tupinnernerpaat silarsuarmi Darwinip finkiinik taaneqartarput. Ataatsimik siuaasaqarlutik amerlasoorpassuanngorlutik assigiinngitsunngorsimasut tassa takuneqarsinnaasumik. Maannakkullu qeqertarujussuup Santa Cruzip qeqqaniippugut qatsissumi 300-400 meter missaani qatsissuseqartumi. Tamaani orpippassuaqarpoq siallertarfiusut, ullut tamaasa siallerfiusut. Taamaattumik maani qorsooqqissuaq, kiassuaq, isugutarsuaq. Soorlu tassa allamik takusassaqassanngitsigut eqqumiitsumik. Timmiaqqat nalusagut takusalerpagut qalipaatigissuunngitsut aamma imannarsuaq qisivittanngitsut tusarnersumik. Naasut nalusagut, suunersut nalusagut. Ilaatigulli aamma eqqoriarsinnaasagut takusalerpagut. Makku orpiit qiviaannarutsigit naaffigineqarsimapput issuaasanit soorlu ila toquinnassaagaluartut. Tassali sunaaffa orpiit naasullu uumaqatigiittut, suleqatigiittut. Tamaani sialleraangat sivisoorsuarmik uku masattarput. Taamaattumillu qanorluunniit panertigileraluaraangat isugutaneq ingerlajuaannartarluni. Uku takoqqilaariartigit. Tamaani orpippassuit taaguuteqarput Scalesiap orpippassui aammalu Mikuniap orpippassui. Tassa immikkoorluinnaqqissaartut allani taama ittunik naasoqanngilaq. Galapagosip tupinnaqutaa uumassuseqarneq, naasoqarneq najoqqutaralugit misissuissagutta silarsuarmi assissaqanngitsunik naammattoorsissaagut. Naasut, qiviakkagut, paarnat takusagut, suusut naluagut. Kingorna paasilerpara uku tassaasut kujaavafrugtinik taaguuteqartut. Ata qarlorpalunnaartualaarsiuk. Aamma tusaaniarneqalaarneq nipaaruppoq. Uku naasut tassaapput elefantgræssinik taaguuteqartut. Tassa avataaniit eqqussat nersussuit nerisassaqarniassammata eqqunneqarsimasut qangarsuarli. Maannakkut allanut naasunut allaat naalaganngorsimapput, taamaallaat orpippassuaqarfimmi iserfigisinnaanngisatit killillugit naasinnaallutik. Maannakkut orpippassuaqarfimmut pulajartuartuusarpugut, taqqamani ingerlasoqarsinnaanngilaq saverujussuarmik sakkoqarluni ingerlaniarsarinngikkaanni. Timmiaqqat qalipaatigissuunngitsut eqqaareerpakka. Aajuna kisianni tusarnaarnerpaajutigaluni qalipaatiginnerpaaq. Taavalu qatsissuminngaanniit siallertarfimminngaanniit avammut immap tungaanut qiviarpugut. Tasanna siallinngisaannarpoq ukiut taamaalinnerani. Tasamaasiit seqinnarissuaq. Tassa Puerto Ayora Santa Cruzimi illoqarfiit annerpaartaat ilami allamik illoqarfeqanngilaq. Galapagorsimi qeqertani taakkunani illoqarfiit annerpaartaat turisteqarfiusoq aammali ilisimatusarnerup tungaatigut qitiulluni pingaaruteqartuusoq. Galapagorsimi maanna immikkoortinneqarluinnarluni ataqqineqarluni silarsuarmi ilisimatuunit aammalumi inuinnarnit aningaasalinnit immikkoortinneqarsimavoq. Santa Cruz kujataatungaani Puerto Ayora takusinnaavarsi uani. Tassani ittoq qangarsuarli immikkoortinneqarsimavoq inuit najugassaattut timaatungaanilu nunangaatsiarujussuaq naatitsiviulluni inuuffigineqalersimavoq. Maannali immikkoortinneqarluni taamaallaat taassuma eqqaa kisimi naatitsiviullunilu inunnit inuuniarfissanngortitaavoq avataatungaaniittoq tamarmi eqqissitinneqarluni. Turisterpassuit tikeqartalerput, kisiannili aamma taakku turistit allamukaqqusaanngillat, taamaallaat siumut aalajangereerikkat najoqqutaraluit ingerlaarsinnaallutik. Uumasut eqqumiitsut paarmortorsuit itsarnisarujussuartut isikkullit illoqarfiup moderniusup iluani takussaapput inunnik ersigisaqaratik. Aajuna aatsaannguaq qaqisoq taarnerup ilaminiit tassa imaaneeqqammersimavoq immaqa akunneq iluitsoq allaat imaaneereersimalluni. Uumasut allat soorlu timmissat qeqertaarannguami uani mitsimasut ataaseq takusinnaavarsi, hajerinik qallunaatut taaguuteqarput, aamma tassa nujuilluinnaqqissaartut. Ilami nujuissuseq immikkut tupinnartutut oqaatigineqartariaqarpoq. Suulluunniit uumassuseqartut, soorlu qaninniartut, soqutiginnittut. Taavalu illoqarfiup killingani naasut, imaaniit naasut, aamma tupinnaraluaqisoq. Sunaaffa mangrovinik taaneqartartut tassa imaq tarajoqaraluartorluunniit naaffigisinnaasarpaat. Taakku uumasunut assigiinngitsunut iluaqutaapput, soorlu paarmortunut aammalu timmissanut. Inuillusooq aamma nujuillisimasut. Eqqissisimaartut soorlu ila suliassaqarpasinngitsut. Kisianni immikkoortinneqarput aamma taakku allanik ilaneqaqqusaanngillat. Naalakkersuisut silarsuarmilu avatangiisimik allanngutsaaliuisut aalajangiisimapput avammut taakku amerlanerulerlutik siaruakkiartussanngitsut. Avatangiisaat pinneraluaqaat naasorsuit ulluinnarni naasulivinni takusartakkagut soorlu Hawaii naasui taakku tasamani naasarput orpissuanngorlutik. Taamatulli naggoritsigineq maannakkut takutissinnaagaluarlugu oqaatigisariaqarpara tasamani imeqanngilaq. Tiimmut ingerlaassaguit imermik nassataqartariaqarputit, taamaanngippat toquinnariaagavit qilallutit. Maanili illoqarfimmi Puerto Ayorami naasut naajorartut inunnit ikiorneqarlutik naajorarput. Soorlu palmersuit, kokospalminik taaneqartartut, paarnai aajuku haa inerissimapput. Imaappoq illoqarfimmi tassani ajornanngilaq naatitsinissaq imeq qanittunnguummat imissaqartitsisoqarsinnaammat. Timaanullu ingerlalaarutta qilariaannaavugut imeqarfeqanngimmammi. Uumasui taamaattumik immikkoorput soorlu lava oilinik taaneqartartut uuma pamiunnguanik katassimavaa. Timmiaqqat kaktusfinkinik taaneqartartut Darwinsfinkinik aamma ilaatigut ilisarisimaneqartut taaguuteqarlutik. Uumasut inunnut ersigisaqanngitsut eqqaareerpakka aamakku seqinerterusaartut soorlu tassa toqugasut. Pilikkaarsuit, pilikkaarsuit kajortunik taaneqartartut, allaninngaanniit eqqarliminniit minnerusut, Galapagorsimi uumasuusut, tupinnaanertumik inunnik ersigisaqanngillat. Atamaluinaarsiuk qanoq inunnik soqutigisaqanngitsigisut. Kangerliumaneq takusinnaasarput siornatigut tuluttut ateqarsimavoq Academy Bay, ullumikkulli ateqalerluni Puerto Ayora, tassa Ecuadorimiut Spaniamiut oqaluttuugamik immikkut aamma Spaniamiutut atit pingaarnerutillugit maanna atuutsilersimavaat. Ullumikkulli Puerto Ayora tusaamasaavoq una maanna takuligarput pissutaalluni. Estación Científica Charles Darwin, Charles Darwinip stationia ilisimatusarnermut tunngassuteqartumik suliaqarfiusoq. Tassani ullut arlallit atuartitaavugut, tusarnaartitaavugut, ilisimatuut assigiinngitsunik sammisaqartut tusarnaarlutigit, soorlu aajuna aalisakkat pillugit ilisimatooq tusaamasaasoq. Una arnaq Charles Darwinimit naalagaasoq immikkut avatangiisimut tunngassuteqartumik ilisimasaqarluni silarsuarmi angalaqattaartuartoq. Ecuadorimiut siornatigut ilanngunneqarsimanngisaannartut maanna ilinniartitsisunngorsimapput. Soorlu una arnaq qiviarussiuk, tassa silarsuarmi saaniluit pillugit ilisimasaqarnerpaatut ullumikkut isigineqartoq. Saaniluimmi qeqertani assigiinngitsuni 30 sinneqartuni immikkut ingerlaarlutik ukiorpassuit ingerlanerini allanngoriartuarsimapput. Qeqertalli ilaanni immikkut takussaasumik immikkooruteqartut ilaatigut nungulersimapput, soorlu aajuna Lonesome George, Georgi kiserliortoq, ullumikkut silarsuarmi kiserngoruppoq assiminik assissaqarani. Nuliassaanik nassaarussimagaluarpaat, kisianni Georgip kiserliortup nuliassani paasisimavaa assiginagu. Aana allatoortoq aamma takusinnaavutit qaleruaasarsuit taakku immikkooruteqartut, tassa narsaatini imaluunniit narsani ivikkanik nerisartut taama ittunik qaleruaasaqartarput. Ata ornilaariarlara una. Tassa nerisarisaat pingaarnerpaaq maani takutissavara, kaktusit sikkersimapput sungaartunik. Tassa taakku sikkersui nakkaraangata aammalumi paarnartai maani uani katassimasut nakkaraangata nerisarisarpaat. Aana qaleruaasaa eqqaasara eqqartoritsigu una takusinnaavarsi, tassa qungatsini qummut tasissinnaaneruniassagamiuk taama ittumik qaleruaasaqalersimavoq. Allalli naasortortuusut taama ittumik qaleruaasaqanngillat. Una qiviaqqilaariartigu takuat taassuma qaleruaasaa qanoq taasariaqaraluarnerpoq. Taassuma qaleruaasaata qungasiata nalaanniittortaa immikkoorpoq. Ta, ta, ta. Ups. Aamma qimaqatigineqartariaqanngivissoq, taamaammat oqilaatsigisoq ersigileraluaqaaq attoriaraluarlugu. Qimaannaqaara. Kisiannili kingorna ilikkalerpakka, aajuna 250 kilo missaani oqimaassuseqartoq. Malugilaariarsiuk nuannaringaaramiuk attuatinnini nikuittorsuuvoq. Qaqutigoinnaq saanilussuit taamaalisut isiginnaarneqartarput. Academy Bay, Puerto Ayora, maanna qimalaarlugit ingerlalaariarta kitaatungaanut assigiinngitsut takusassat ornilaassagatsigu. Tassa Santa Cruzimi Puerto Ayorap kitaatungaanut immikkut orninneqartartumut ingerlassaagut. Kiaanngaarmat aqqutaani takusinnaavugut timmissat allaat aatsaannarlutik. Una takulaariarsiuk. Pikkujuinnaramiuk taamatut ingerlanini. Nissunik marluinnaat atorlugit aallaraluaqaaq. Naluaarutillit timmissat nalusagut amerlaqaat. Sissalu takoriarsiuk qaqortuinnaarsuaq tassa koraalip sioraanik taaneqartartunik sioraqarpoq tamaani. Timmiaq ilisarnaataasut Galapagosimut fregatfugl. Kisimiilluni avammut isiginnaarpoq nerisassaminik utaqqilluni. Sianigisaqarnanga nalunnguartunga professoritta assilisimavaanga sunaaffa ornittara suusoq aatsaat kingorna paasilerniarumaarakku. Tassa paarmortoq havleguan. Havleguanit assigiinngitsut arlaqaqaat, tassa imaappoq qalipaateqarnerup tungaatigut angissutsillu tungaatigut assigiinngitsut. Ilaatigut taakkua qisertutut pissuseqarpoq. Tassa sivisuumik immamik aqqarsimareerlutik tarajoqappallaartumik imersimagaangamik tarajoq igissinnaasarpaat qinerseqarnertik pissutigalugu isaasa qulaanni immikkut takusinnaavarsi uani. Isaasa qulaanniipput taratsumik aniatitsiffiit. Taratsullu taakku iginneqartartut ilaatigut anorimik immaqa sammisimagaangami utersaartarnera pissutigalugu niaqquata qaavani qaqortuinnannguarsimasoq tassa taratsumik qallerneqarsimasoq ameq immikkut qalipaateqalerluni imaluunniit qalipaataarulluni. Eqqissisimasoqilussuupput inunnik ersigisaqanngitsuusaaramik. Aatsaalli tikiliivikkaangatsigit nikissinnaasarput. Piaaralunga una orneriarlugu qimaatinniarsaraara assigiinniassagakku. Qeqertamiit qeqertamut assigiinngissinnaasut oqaatigaara. Tassa najugaqarfigisamik sissat qanoq qalipaateqarnerat najoqqutaralugu qalipaateqartaramik. Puerto Ayorami qasertuupput aammalu makku eqqarlerisaat sisamavileeqqat eqqarlii laveøgler aana arnaviaq tassa takuneqarsinnaavoq aappillarissamik manoqartoq tassa arnavissat. Taava Santa Cruzimi kangimut aallaannaqaagut eqqumiitsoq nuna aamma takusarlutigu. Tassa maani ipput qeqertaaqqat tupinnartut taaguuteqartut Plaza Islands. Aalisakkat tupinnartut takusimanngisagut Spaniamiutut ateqartinneqarput uku lisa. Lisa sungaararissumik paperulik. Taama ateqartippaat uku arferit soqqallit assigalugit imaani ikiarsiinnarlutik nerisassarsiortartut ata qaloorlutik. Sunaaffali tupinnartunik takuniassagatta. Sissaq tikiinnaratsigu ata nipersuaq. Kuitaamiulluni sequnngiinnaraanni soorlu tassa savassiorfiup meqquianerup nalaani savaaqqat meertorpaluttut. Taakku uumasut tassaapput californisk søløvip asserpiai taamaallaat minneruinnartut. Galapagosimi uumasut allat assigalugit aamma allanngoriartorsimapput. Uumasut nuannersut eqqissisimaartutut pissuseqartut, pinnguartuaannartutut pissuseqartut. Kisianni taamaanngilaq, nakkutigineqarput. Aajuna angutiviarsuaq. Taassuma arnavissat 30 missaanniittut piararpassuillu siornalitsat ukiormannarnitsallu paarai angutivissat allat aggileraangata saassusseriartarluni. Imaani uumasuupput piaqqallu avalaqqusaanngillat, Aruataatuginnguanimi takusinnaasarpagut uumasut ulorianartut, tassa eqalussuit. Timaatungaanili kaktusersuit naasimapput, sikkersui paarnartaallu ukunannga nerineqartarlutik. Tassa landleguanit. Ukiorpassuit ingerlanerini Qeqertaararmiut immikkooriartuaarsimapput, soorlu una annoraalinnguaq. Timmiaaqqat aamma nunavimminngaanniit qangarsuaq nunassissimasut allanngoriartuaalaarsimapput immikkut Galapagosimi uumanertik soorlu tunaartaralugu allanngorsimallutik. Qeqertaarannguaq Nuup eqqaani Aqissersiorfimminngaanniit minneruvoq. Kitaatungaani kaktuseqarfissuaq, kangiatungaani narsaatsiarsuaq. Ukiup ingerlanerani uumasut, uumatut ittut, landleguanit, nikittaqattaartarput. Ukiuunerani taamatut kaktusit ataani uumasinnarlutik, taava siallersaleraangat aallartarput kimmut, kitaatungaani naasut sikkeralersut mamarisatik ornillugit. Qeqertaarannguami silarsuarmi asseqanngitsunik naapitassaqarpugut, tupinnartunik, inunnik ersigisaqanngitsunik. Takusinnaavarsi uani Qeqertaarannguaq akiatungaaniittoq immikkut aamma uumasoqarpoq silarsuarmi allanik asseqanngitsunik. Ukuli kujataatungaani qeqertami naasuusut uumasuusullu isiginnaalaaqqariartigit. Qeqertap kitaatungaani orpeqannginnersami naasut maanna sikkeralersimapput. Taassumalu siuaasani assigalugit ingerlaartarfeqarpoq, ukiumut ataasiarluni kimmut ingerlaartarluni 400 meterit missaannaannik ungasissuseqartumut. Ukiullu affaani maani issaaq naasut sikkerartut nerisaralugit. Uumasut qanilaartut inunnik ersigisaqanngitsut. Soorlu itsarsuaq, qangarujussuaq aallarteqqaaramilli pissutsiminik ataqqinnilluni ingerlaqqittoq. Tassa pingaarnerpaaq ullumikkut eqqarsaatissarput. Timmissat tungujortunik isigallit. Inunnik ersigisaqanngitsut. Tassa erligisassagut Galapagosip qeqertaannaanut tunngassuteqanngilaq taanna. Tamatta uagut avatangiiserput erligisassaraarput, soorlu una sisamavileerannguaq qimaagaluarsinnarluni uteqqittoq isiginnaalaassagatsigu. Kiangaarmat timmissat aatsaannarlutik anersaarusupput. Taakku taaguuteqarput booby. Boobyllu assigiinngitsut eqqartorumaratsigit maanna takulaariartigu una uumasoq pinnersoq. Inuit ilaasa ersigisarpaat. Ersinartoqanngilarli. Aamma nuannaartoqanngilaq. Uumausuinnassuseqarneruna kisimi pingaartuusoq. Sally Lightfoot. Sally oqitsumik periaaseqarluni pangaligaartartoq. Taava maanna qimariartigit taakku qeqertat ateqartut Plaza Islands, ingerlaartalu maanna qeqertarujussuaq Santa Fe, Barringtonimik aamma taaguuteqartoq, avaqqullugu kujamut aallaannaqisa. Taanna aamma immikkooruteqarpoq. Aatsaannguaq takusagut landleguanit aamma tassani uumasuupput, taamaallaat allamik qalipaateqarlutik. Siornatigut nunasseqqaartut savaasarpassuit tassunga inississimavaat, ukiullu ingerlanerini 100.000 sinneqartut tamaani uumasunngorsimagaluartut maanna nungusarneqarlutik nungussimapput. Tassalu kujamut ingerlariaratta Española tikipparput. Sissaq alianaattoq Gardner Bay ornillutigu. Tassani takusassaqassagattagooq aamma allami takusinnaanngisatsinnik. Tassa suliluit tamakku nalunnguaqatigalugit ajortumik iliuineq ajortut inunnik. Piaraqaraangamilli mianersunartarlutik. Maani Gardner Baymi immikkut soqutiginartumik takusassaqartinneqarpugut. Aqqutikorsuit soorlu tassa snescooterilluunniit aqqutigisimassagaluarai. Tassa saaniluup imarmiup aqqutai. Unnuaanerani manniliortarput ullaakkullu qerngup nuilernerani imaanut avalattarlutik. Unannguarli kingusinaarsimasoq iluatsillugu assilivara. Mannilioreersimalluni mannini maanna assersorpai. Malugilaariarsiuk. Uumasunit nerineqarsinnaajunnaartinniarlugit. Uumasut allat tamaasa assigalugit inunnik ersigisaqanngilaq. Tassalu ulorianartua. Inuit paasinninngippata nungutaasussaavoq. Maannali inuit paasilersimavaat taama ittut uumasut qanorluunniit nujuitsigigaluarunik aamma immikkut ataqqineqartariaqartut. Tassalu Galapagorsimi maannakkut suliniarneq taamatorpiaq isumaqarpoq. Qanorluunniit eqqumiitsigigaluarpata erligalugit ingerlaqqittariaqarpugut, silarsuup immikkoorutai tupinnaqutai ikiliartussanngippata. Gardner Bay qiviarutsigu ata saaniluit aqqutikorsui unnuaamagu mannilioriartorsimasut aqqutaat taamaalilluta qiviallatsiariartigit. Avannamut aallarpugut Española qimakkiartuaarlugu avanilu avannatsinni isigaarput San Cristóbal, tassa qeqertat siullerpaajullutik tikinneqartut arlaat. Qeqertarli aatsaannguaq najugarput qimassanngilarput suli tupinnartunik takuttassaqarmat. Galapagorsimi qeqertat amerlanerpaartaat pukkitsuupput, orpippassuaqarlutik pukkitsunik, tassami issortaat 1 meter tikiinnarlugu issussuseqarpoq. Taamaakkaluartorli ukiut millionikkuutaat ingerlanerini naasorpassuit naajorarsimapput uumassuseqarneq tupinnartoq pilersillugu. Una tassa søløvinnguaq piaraq. Suli qalipaatiginnerulerpoq takusassagut. Tassa tamakku havliguanit tamaani tupinnaannartumik qalipaateqarput. Allaat arnavissat qalipaateqannginnerusartut qalipaatiginnerulerlutik. Aajuna tassa arnaviaq. Søløvit aamma taarnerusutut pissuseqarput, tamaanimi sissaq qaamalluni koralsandinik taaneqartartunik sioraqarpoq. Ukuli sivisungaatsiartumik seqinermiikkunik panerunik qaammartussaagaluarput. Silarsuaq tupinnartoq tulliani aallakaatitami isiginnaaqqissavarput.